Helo pob un, Mr Mathias sydd fan hyn a croeso nôl. Mae'r Pasg wedi bod a ydych chi'n gallu gweld y gwallt yn mynd yn wyllt bod mae'r barf yn dechrau tyfu. O, mae rhaid fi dweud, mae Mr Mathias yn stressed. Fi'n really stressed. Pam dwi'n stressed? Wel, mae'r gwers heddi wedi cael ei recordio cyn y Pasg a dwi wedi rhoi ar yr rhaglen golygu sydd gyda fi fan hyn a beth sydd wedi digwydd, dwi wedi gwasgu'r bwtwm anghywir a yn lle lanlwytho fe lan I chi nawr, mae rhaid I fi recordio fe eto. Anyway, diolch yn fawr I pob un sydd wedi gwylio'r fideo ola. Fi'n gobeithio bod e'n tamed bach o help I chi. Ac heddiw nawr, ni'n mynd I creu y timeline go iawn. Ac I chi'n gallu gweld ar yr sgrin, dyma'r timeline dwi wedi gwneud. Chi'n gallu gweld dwi wedi gwneud hwn ac fydd eich timeline chi yn edrych tamed bach fel hyn ar ôl I ni gorffen. So, jyst I fynd dros yr gwers diwetha, beth sydd gyda ni fan hyn, mae 3 fath o data gyda ni. Labeli, mae gyda ni rhifau, ac wedyn mae gyda ni fformulau. Ac mae fformulau wastad yn dechrau gyda beth? Afaliad. So, ni'n mynd I fynd ati nawr, mae template gwag gyda chi yn Google Classroom. So bydd angen chi agor hwnna fyny a wedyn ddau beth gallwch chi gwneud. Gallwch chi edrych ar y sgrin unwaith a wedyn mynd nôl a wedyn dechrau gwneud eich timeline eich hun neu gallwch chi gwasgu pwyso, pause button, I wneud y gwaith a wedyn cario mlaen. So, banta ni. Nawr, I chi mynd I gweld timeline gwag fel hyn. Nawr, dwi wedi gwneud y bach fwy o seis, so mae fe'n llenwi y sgrin bach yn well I chi. Nawr, y peth cyntaf mae angen I wneud yn cell yma, cell A1, dwi'n mynd I ysgrifennu y teitl. Nawr, y teitl, nawr, beth dwi yn mynd I gwneud, wneud siŵr bod pob peth draw fyna. Nawr, un peth sy'n eitha diddorol, gyda un o'r fideos blaenorol, mae camgymeriad sillafu enfawr ar y trefnu. Beth sy'n diddorol yw, amser I chi'n typio mewn trefnu gyda dot mewn I Google, Mr Mathias nawr yw rhif 1. Anyway, so beth ni'n mynd I wneud nawr yw rhoi'r costiau lawr fan hyn. Nawr, mae hwn yn label eto achos ysgrifen yw a chi yn sylwi bod pob peth yn aros ar yr ochr chwith. A wedyn, ystafell, dyma ble fyddwch chi yn cynnal y parti. Arlwyo, dyma yr bwyd a'r diod. Wedyn, adloniant. A wedyn, bagiau anrhegion, y gift bags. Nawr, chi'n gallu gweld, mae'r rhain I gyd ar yr ochr chwith. Mae'r rhain I gyd yn ysgrifen. So wedyn, beth dwi'n mynd I wneud yn yr ail golofn, yn B4, dwi'n mynd I ysgrifennu lawr yr prysau. So, yn gyntaf, 100, 5 punt, y pen, am bwyd. Wedyn, 100 punt
am adloniant, a wedyn 2.50 am y bagiau. Nawr, beth dwi eisiau dangos i chi fan hyn nawr, tasyn ni yn rhoi'r arwydd punt ar y dechrau, mae e'n newid hwnna nawr mewn i testun. Mewn i ysgrifen. So newch yn siŵr bod chi ddim yn rhoi'r arwydd hyn ar y dechrau. Nawr, ar Microsoft Excel, mae hwn bach yn wahanol, ond ar Google Sheets, mae angen chi wneud siŵr chi'n jyst yn teipio mewn y rhifau. A chi'n gweld mae'r rhifau i gyd ar y dde. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw jyst i rhoi'r un, each, yr un. Nawr, chi'n gallu gweld mae hwn yn testun eto a mae hwn nawr ar y dde. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi yn mynd i rhoi'r bocs o gwmpas hwn fan hyn. So fi'n uwcholeuo hwnna i gyd. So fi'n dala ar bwtwm chwyth y llygoden, uwcholeuo, highlight, a wedyn dwi yn mynd i fynd fyny, chi'n gweld more fan hyn. Fi'n mynd i dewis borders, a fi'n mynd i dewis borders, all borders. So popeth fi wedi uwcholeuo, mae border yn dod o gwmpas. Nawr, gyda trefnu parti fan hyn, mynd i borders eto, ond nawr dwi jyst eisiau llinell ar gwaelod. Nawr, ni'n mynd i symud ymlaen nawr. Beth dwi'n mynd i wneud nawr yw teipio mewn nifer. So faint o bobl sydd yn mynd. Ni'n mynd i trefnu parti lan at 30 person. Ac beth ni'n mynd i gwneud wedyn fan hyn ydy teipio mewn 0, teipio mewn 1, 2, a beth ydych chi'n gallu gwneud ydy jyst teipio fe mas nes i chi'n cyrraedd 30. Ond mae hwnna yn creu llawer o waith i chi. So beth ni'n mynd i gwneud nawr yw jyst uwcholeuo 0 lawr i 2, a wedyn dwi yn mynd i llusgo fe lawr. I tua 40 dwi'n meddwl. A wedyn 41. Fi wedi llusgo hynna i gyd lawr. Nawr, yn yr ail o golwm, beth dwi yn mynd i gwneud, dwi'n mynd i roi'r costiau mewn o rhain i gyd. Nawr, gallen ni tipio mewn ystafell. Ac gallen ni tipio mewn fan hyn arlwyo, sef y bwyd a'r diod. Gallen ni tipio mewn adloniant. Ond mae ffordd gwell o wneud e. A dyma'r ffordd gwell. Dwi'n tipio mewn hafaliad, a fi jyst yn clicio ar A4. A fi'n gosgu enter. Mae'n tipio mewn i ni. So, equals, hafaliad, A5, enter. Equals, A6, enter. Equals, A7, enter. Nawr, chi'n gallu gweld, mae hwnna wedi arbed amser mawr i fi, achos does dim angen fi ysgrifennu'r geiriau i gyd. Ac hefyd, os dwi wedi sillafu rhain yn gywir, mae rhaina yn mynd i fod yn gywir hefyd. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nawr yw bwydo mewn cost yr ystafell. Nawr, cost yr ystafell ydy 100 punt. Nawr, y ffordd anghywir o gwneud e ydy tipio mewn 100, a wedyn 100 ar gyfer pob un. Y ffordd cywir o gwneud e
ydy, beth? Ie, cyfeirio at y cell yma. So ni'n teipio mewn hafal, B4, enter. Nawr, dyma'r broblem sydd gyda ni. Os i chi wedi gwylio gwers diwetha, os dwi'n llusgo hwn lawr, mae'r rhain i gyd yn newid, a dwi eisiau hwnna i aros yn cant. So beth mae angen i fi gwneud ydy defnyddio'r cyfeirniad absolute, sef rhoi'r arwydd $, yn ganol y B4. So $4, gwasgu enter nawr, mae hwnna'n cant. Ac os dwi'n llusgo fe lawr, chi'n gweld, mae'n aros yn cant. Os fi'n clicio fan hyn, B4. Fi'n clicio fan hyn, B4. Clicio fan hyn, B4. A gallwn ni llusgo hwnna lawr wedyn i'r 30. Nawr, chi'n gweld mae adloniant yr un peth. So dwi'n mynd draw i'r adloniant fan hyn nawr, a dwi eisiau chi gwneud eto hafal, clicio ar adloniant, rhoi $sign rhwng y B a'r 6, a wedyn gallwch chi llusgo fe lawr. Ac os fi'n clicio ar yr D41, chi'n gweld, mae'n dal yn dweud $6. Nawr, ni'n mynd i wneud yr arlwyo nawr. Nawr, yr arlwyo yw bwyd a diod. Nawr, mae hwn tamed bach yn wahanol, achos mae arlwyo yn newid gyda faint o bobl sydd yn mynd. So, os mae dim yn mynd, chi ddim yn mynd i gwario dim ar bwyd. Os mae 2 yn mynd, chi'n mynd i gwario 10 punt ar bwyd. Os mae 30 yn mynd, chi'n 30 lluosi gyda 5, ac i chi'n cael y pris yna am y bwyd. So, beth ni'n mynd i wneud nawr yw fformula tebyg i'r un oedd gyda ni. So, ni'n hafal, $5, ond mae angen i ni nawr lluosi fe, ac arwydd am lluosi ydy seren, gyda'r nifer, ac mae'r nifer yn A11. Nawr, newch maths y pen. Beth ydy dim 5? Dim 5? Ie. Yn 0. Nawr, dwi'n mynd i wneud y fformula yna eto i chi. Hafal. Arlwyo, sef B5. Dwi'n rhoi y $sign mewn. Lluosi, sef y seren. A 12. Beth yw 15? Cywir? Wneud e eto nawr. $sign. 5 lluosi gyda A13. Beth yw 2 5? Ie. So, dwi wedi gwneud y fformula 3 gwaith. Mae'r rhifau, dwi'n gwybod bod nhw'n gywir, so felly mae'r fformula yn gywir hefyd. So beth dwi'n mynd i wneud nawr yw llusgo fe lawr. Nawr dwi'n mynd i ddangos tric bach i chi fan hyn nawr. Os dwi yn rhoi clic dwbl fan hyn, clic, clic, mae'n llusgo fe reit lawr, reit i'r gwaelod fyna. A 35, 35 yn 15, a 35 yn 150.
So llawer o arian I talu allan os mae pawb yn mynd. So wedyn, dwi'n mynd I wneud yr un peth ar gyfer y bagiau. Nawr, os I chi eisiau just stopo'r fideo fyna a ceisio fformula ben eich hunan, gallwch chi wneud gyda dim problem o gwbl. Ni nôl? Bagiau. B7, rhoi'r $sign mewn, lluosi fe gyda A11, 0. Wneud eto, jyst I profi bod yn gweithio, 2.5 dylai fod yn 2.5. So, rhoi $sign fan hyn, a lluosi fe gyda hwn, A12. A jyst I wneud siŵr, newn I fe eto, clicio fan hyn, rhoi'r $sign mewn, a lluosi fe gyda yr A13. Nawr, rydym ni'n checo hwn nawr eto, achos dwi wedi gwneud camgymeriad rhywle fan hyn. So, chi'n gallu gweld? Beth yw'r camgymeriad? Ble ddylai hwnna fod? Dylai fod rhwng y B a'r 7. Gwisgo enter. Nawr, dwi'n gwybod mae rhaid I gyd yn gywir, so gallai naill llai llusgo fe lawr, neu clic dwbl. Mae'r clic dwbl hyn yn gweithio os mae gyda chi rhywbeth yn y colof yn chwith a bwysau fan hyn. So, clic dwbl, a mae fe'n neud ei gyd. Nawr, 35 ydy 150, 30, 2.5, mas y pen, mae rhaid fod yn hanner 15 I fe. Hanner 150, sef 75. Nawr, beth dwi'n mynd I gwneud nawr ydy colofn arall I adio fyny'r costiau I gyd. Nawr, os chi'n gallu gweld fan hyn, dwi'n mynd I teipio mewn cyfanswm. Cyfanswm. Nawr, beth dwi'n mynd I wneud yw adio rhai nawr I gyd fyny. Ac I adio nhw gyd fyny, mae 3 ffordd gyda fi sut I wneud hyn. Y ffordd syml iawn o gwneud hynny yw just I mynd hafal, a wedyn adio nhw gyd fyny, sef B11, adio C11, adio D11, adio E11. Gwisgo enter. So, os oedd neb yn mynd i'ch parti chi, bydde rhaid I chi talu 200 punt achos chi wedi bwcio yr ystafell ac I chi wedi talu am yr adloniant. Newn ni hwnna eto nawr, ond defnyddio fformula bach yn wahanol. A'r fformula gwahanol y tro yma, ni'n mynd I teipio mewn hafal, achos mae fformula gyda ni, teipio mewn sum. Agor cronfach, uwcholeuo y rhifau ni sy'n adio gyda gilydd, cau y cronfach, a gwasgu enter. Nawr, os ni'n adio rhain I gyd, 100, 200, 200, 750, mae hwnna'n gywir. Nawr, dwi'n mynd I ddangos I chi nawr trydydd ffordd. A'r trydydd ffordd, mae hwn bach yn wahanol I Excel, ond y trydydd ffordd ydy uwcholeuo rhain, a wedyn mynd fyny a clicio'r bwtwm yma, functions. So fi'n clicio ar hwnna, clicio sum, a mae fe'n gwneud y fformula yna dwi wedi teipio mas yn automatic, a fi'n jyst yn clicio enter. Na hwnna eto I chi. Fi'n uwcholeuo, fi'n mynd
a clicio yr function button hyn. Gwasgu sum, mae'n creu y function i ni, y ffwythiant i ni, a ni'n clicio enter. A beth dwi'n mynd i wneud nawr yw jyst rhoi clic dwbl, a mae'n jyst yn copio'r fformula yna lawr i ni i gyd. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw dwi'n mynd i uwcholeuo y rhifau yna i gyd, a dwi'n mynd i rhoi border o gwmpas e. A'r ail beth dwi'n mynd i wneud nawr, chi'n gallu gweld mae'r rhifau gyda fi fan hyn. Beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n fformato rhain nawr fel punnoedd. Nawr, chi'n cofio, tasyn ni jyst yn teipio mewn arwydd punt o flaen, mae'n mynd i newid pob peth, chi'n gweld? Pethau yn anghywir. So beth mae angen i fi gwneud ydy hyn. Uwcholeuo rhain i gyd, neu jyst dewis yr un cyntaf, hyn dy gyntaf. Chi'n gallu gweld mae $sign gyda fi fan hyn, ac mae'n format as currency. Ond achos mae Google yn Americanaidd, os fi'n clicio hwnna fyna, mae'n mynd i newid yn doleri i fi. So dwi ddim eisiau hwnna. So beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i more formats, a beth dwi'n mynd i gwneud ydy mynd reit lawr i'r gwaelod a dewis y punt. Dwi'n gwneud eto fan hyn, a chi'n gweld mae newid pris ystafell nawr i punnoedd. Fi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn eto, mynd more formats, mynd lawr y gwaelod, dewis punt. Nawr, gallen ni wedi arbed amser trwy uwcholeuo nhw gyd, mynd i'r fformat, mynd lawr y gwaelod, dewis punt. Ac ydych chi'n gallu gweld, achos dwi wedi newid rhain i punnoedd, mae rhain yn newid yn punnoedd yn automatic, ac hefyd y cyfanswm yn newid yn punnoedd hefyd. Nawr, y peth ola, dwi yn mynd i fformatio hwn. Fi jyst yn mynd i roi lliw o gros y top fan hyn. Ac fi'n rhoi lliw trwy defnyddio y box fill colour hyn. Os chi ddim yn gallu gweld e, cliciwch fan hyn, a gallai newid hwnna i rhywbeth gwahanol. Just defnyddio uwcholeuo, pot paint. Just cofiwch defnyddio un lliw fan hyn. A beth gallen ni gwneud ar y top, jyst i ddangos bod ni'n gallu newid e. Gallen ni clicio ar y top fan hyn, a falle newid. A falle gwneud e bach yn fwy. A beth gallen ni wneud hefyd yw stretcho y cell os yn eisiau, jyst i wneud hwnna. Okay? A dyna ni, dyna'r gwers heddiw. Nawr, yn y gwers nesa, fyddwn ni'n adio mewn pethau arall mewn i fan hyn. Ond, am heddiw, nag sydd angen i chi gwneud ydy creu y timeline yma. Nawr, cofiwch, rhowch eich sylwadau chi ar gwaelod y fideo, anfonwch negeseuon, amser gai amser, ceisiau fynd trwyddo nhw i gyd, ond peidwch gyfidio gormod gyda hyn. Treuwch eich gorau glas. Nawr, os i chi sy'n fwy o her, beth dwi'n mynd i gwneud hefyd, dwi yn Google Classroom, dwi yn mynd i rhoi mewn lle i chi i herio'ch hunan, os dwi ddim wedi rhoi digon o waith i chi fan hyn nawr. Ond, pob lwc, cadwch eich hunan ddiogel, cadwch eich hunan yn hapus, a cofiwch, mae gyda fi 480 subscriber ar hyn o bryd. Os dwi'n cael 500, waw, gen i weld beth gewn ni. Okay, so, hwyl am nawr.